Kayla. Kayla. Ne işin var burada? Gidecek başka kimsem yok. Evden mi kaçtın? Kafan attı. Babanla kavga ettin. Eve dönemiyorsun. Bir iki takılık diye bana geldin mi? Ha? Müsait değilim. Özür dilerim. Rahatsız ettim. Sana bir şey diyeyim mi Meriç Bey? Sen kötü falan değilsin. Pisliksin. Ben hayatımda hiç görmediğim bir babayla yaşamaya çalışıyorum. Annem beni istemiyor. Koca dünyada yapayalnızım ve gidebileceğini düşündüğüm tek insana geliyorum. Neden biliyor musun? Çünkü eğer senin yanında olursam beni koruyacağını söylemiştin. Ama sen sadece kendi zevkini düşünüyorsun. İşte sen bu yüzden kötüsün. Kötü! Yürü gidiyoruz. Nereye? Buradaki yine unutuyorsun. Yürü. İstemiyorum ya. Yok anne bak sana köpek istiyorum. Gönder şu köpeği. O benim köpeğim. Bir şey yapmaz. Ya namusumuzu gönder istemiyorum ya. Ya yere giriyorsun. Hiçbir şeyden korkmayan Kayla köpekten mi korkuyor? Evet korkuyorum. Ne var suçum? Neyse artık seni nereye korkutacağımı buldum. Ya bak şu köpeği gönder. Ne istersen yaparım lütfen ya. Hadi oğlum içeri oyna. Hadi. Tamam artık ağlama sulu göz. Bir şey yapmaz. Neredeyiz biz? Burası benim sığınağım. Sen de ilk misafirimsin.
Burası senin mekanın mı? Bu resimleri sen mi yaptın? Ben yaptım. Sen. Ne oldu, şaşırdın mı? Sürprizli birisin. Bakalım daha neler çıkaracaksın karşıma. Yani nasıl böyle bir yere sahip olduğunu anlayamıyorum. Orasını karıştırma. Yani banka soyguncusu, mafya babası, kiralık katil gibi her şeyi düşünebilirdim. Ama ressam olacağın hiç aklıma gelmezdi. Hiç mi ressam tipi yok bende? Yalan söyleyemeyeceğim. Yok. Uykun gelmiştir senin. Kayla. Kayla müsait misin kızım? Artık ne masumuz ne yalandan yoksun. Bırak olsun. Resimleri sen al, mevsimler zaten benim. Hadi olsun. Bölüşülsün şiirler, arkadaşlar şehirler olan olsun. Artık ne özgürüz ne de özgür ömrümüz. Hadi olsun. Ben giderim İstanbul senin olsun. Ben giderim İstanbul senin olsun. Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum. Bir mektup yazarım, yokluğundan dağır. Bir kedi alırım, sen de anneni çağır. Ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır. Hep hüsran, hep kahır, söyle artık olsun. İyi geceler Meriç. İyi geceler baş belası. Ha Semih. Ya kusura bakma uyandırmadım inşallah seni. Kayla evden çıkmış da ya saat kaç oldu hala gelmedi, ben de merak ettim. Belki sen biliyorsundur nerede olduğunu diye bir sorayım istedim ha. Biliyor musun? Meriç mi?